Тутар-айар таҥара туруук таастан чочуйан, туллаҥнаабат дьиктини туруортаабыт хайаҕа. Халлаан сиигин аннынан хааман иһэн сөҕүөрбүт, хатан хааннаах таас дьоннор ханна баран иһэҕит? Элбэх үйэ устата эмэгэттэр буолаҥҥыт, эмэҕирдэр эрэйи энчирэтэ сылдьаҕыт. Устан ааһар кэм суолун улаҕатын өҥөтөр, уйгуур элбэх кистэли уурунаҥҥыт тураҕыт. Ити иһин чуумпуга иһийэммин соҕотох, илдьикитин истээри иһиллиибин чысхаана. Буккуллубат ыйыылаах билгэҕитин билээри, баһаам сонун ойуулаах былыттары кэтиибин. Үтүмэннээх үйэлэр үгэхтэрин арыйар, үгүс саспыт түгэни үгүөрүтүк көрөбүн.